uThixo. Ndiyambulela uThixo esahamba nam, wandilanda nam bazalwane ndingenzi kakuhle. Haleluya. Wandilanda ndikuzo izono. Haleluya. Kodwa ngenye imini ndasithatha isigqibo sokuthi mandimamkele uYesu abe inkosi nomsindisi kweyam impilo. Haleluya. Waba inkosi ke nomsindisi bazalwane, ndimamkele uYesu unyaka ophelileyo, wandithwala uThixo. Haleluya. Nkosi yam, zange ndizisole ngesigqibo endasithathayo. Haleluya. Nto nje sasuke sandikhuthaza ukuthi mandihambe naye uThixo. Haleluya. Ndasuke ndakhuthazeka, ndayiva le nto ukuthi inamandla. Haleluya. Nam bazalwane ndandingayazi, ndiyigxeka. Haleluya. Ndisithi ndiyigxeka insindiso ngokungathi yinto engenamandla. Haleluya. Kodwa ke iyena namandla kum, ndibona. Haleluya. Ndiyiva kum, makabonge uThixo. Ndiyambulela kuThixo othe wandithwala. Haleluya. Ezintweni zonke. Haleluya. uYesu ukubona amandla ndimbonile kum. Haleluya. Ndingumntu omtsha ndindalo, ndancama bazalwane. Haleluya. Izinto endandizenza. Haleluya. Ndabuncama utywala ndibusela. Haleluya. Ngenxa yokutyhileka kwakhe uKristu. Haleluya. Ndibonga yena ke namhlanje ukumamkela. Haleluya. Noba ngabe izinto zifika, kodwa ndiye ndincede nje ukukholwa ukuthi Nkosi yam, ndazi uKristu ebethelele emnqamlezweni. Noba ngabe izinto zifuna ukunditsala, noba ngabe ihlabathi liyandizama, kodwa andisuki kuleni into ngoba yona inamandla. Haleluya. Ewe Nkosi yam, noba ingathi sisebunzimeni, noba ingathi indlela le ngumnqantsa, kodwa Nkosi yam uThixo yena unamandla. Haleluya. Noba ingathi izinto ziyasehlela. Haleluya. Noba ingathi into ekwehlelayo ayifani neyabanye abantu. Haleluya. Kodwa uYesu yena uyinkosi. Haleluya. Bazalwane, lukhona uthando nje esathandwa ngalo singabantwana bakaThixo. Kukhona oluthando sathanda ngalo nokuncanyelwa uYesu. Haleluya. Sinolothando ke bazalwane, makabonge uThixo. Ndiyambulela uThixo Nkosi yam, ndimbonga kakhulu xa ndizibona namhlanje ndibizwa ngokuba ndingumntwana kaThixo. Haleluya. Kodwa ke kwakungazi mna, yayinguThixo owayesazi. Haleluya. Kumele kwinto yokubana sikholwe ngamaxesha onke ukuthi noba ngabe inceba kaThixo yafika sinjani, noba ngaba yafika sisona sikuzi zono. Haleluya. Kodwa masiqale simbonge uThixo. Haleluya. Xa ethe wasohlukanisa nezonto, leyo into yokwahlukaniswa nezono simele ukuyenza nkulu. Haleluya. Simele ukuthi sithathe serious ngoba lento iserious bangcwele. Haleluya. Kuhlale kum ukutyhileka ukuthi Nkosi yam uThixo wandinceda. Kuhlale ityhile kanjalo ukuthi noba ngaba ndiphakathi kwabantu abangakholwayo, kodwa ndimbonge uThixo mani, ndimbonge uThixo ukuphila le ndlela ndiyiphilayo. Makabonge uThixo, ndimbonge, ndimbonge ndiphephisa, ndimbonge ndiphephisa kwizinto ezimbi. Haleluya. Undiphephisa ebubini. Makabonge uThixo. Ndithi Nkosi yam xa noba ndindodwa, ndibone Nkosi yam, kodwa ndibone uba inyembezi ndanqanda zikule ndawo. Haleluya. Ndisemsebenzini, ndithi Thixo ndincede, mandingasuki kuwe, noba ngaba ndikwezi ndawo endihamba kuzo, mandihlale ndikhumbula ukuncedwa nguwe. Makabonge uThixo, mandihlale ndikhumbula, ndijonge izolo lam. Makabonge uThixo, ndijonge Nkosi yam, ndithi andiyi kweziyana izinto. Haleluya. Moya Ingcwele ndincede, mandihlale kuwe. Makabonge uThixo. Nkosi yam, singakholwa sonke ukuthi uYesu uyinkosi ngalo lonke bazalwane ixesha. Uyinkosi yena uKristu unathi. Haleluya. uThixo akasiyekeli, akasiyekeli bangcwele. Ungulo Thixo unjalo. Malibonge igama lenkosi. Ungulo Thixo unjalo, usinakekelayo. Malibonge igama lenkosi. Ke lathi ilizwi lenkosi kwincwadi yabaseEfesi chapter 2, uthi uPawulos ethetha, nani unidlise ubomi, nifile nje ziphoso nakuko ukona. Unidlisile ubomi uKristu. Haleluya. Nkosi yam, sasifile zezo zinto, singenathemba lento yokubana uThixo angasinceda. Sasisona sikuzi izono, kodwa ngenxa yokumanywa ke ngoku noKristu sanabo ubomi obungunaphakade. Sinobomi bazalwane nanamhlanje, sinobo bomi ngokumanywa nenkosi Yesu. Unamandla uYesu. Nkosi yam, masimbulele uThixo xa ithe le nto yatyhileka kuthi bangcwele. Masibonge uThixo noba ngabatyhilekanga kwabanye abantu, kodwa masikholwe ukuthi nakubo isezawutyhileka. Malibonge igama lenkosi. Masibonge uThixo xa ityhilekileyo ukuthi sinentlahla. Yintlahla lena bangcwele, yintlahla ukumkhonza uYesu, ntlahla ukumamkela nkosi yam, yinto intlahla ukukhetheka. Makubonge igama lenkosi, ngoba ke bangcwele sikhethekile, sikhethekile bathandekayo, sikhethekile bangcwele. Noba izinto ewe zona ziyafika, uThixo uyathembeka, kunjalo, uyathembeka bathandekayo, usathembekile namhlanje. Xa ngaba sihlangene apha sizonqula nje uThixo. Haleluya, ndiyambulela uThixo bangcwele xa ethe wandihlanganisa nevangeli yenyaniso. Ndiyambulela uThixo xa ethe nkosi yam wandizisa kweli bandla, ndavela ndadibana neli bandla. Malibonge uThixo ngoba uKristu apha uyavakaliswa. Haleluya, kuvakaliswa uYesu apha osindisayo, nam ndifike kunjalo. Haleluya, malibongwe ke igama lenkosi. Ndibonga uThixo kakhulu, ndibonga uThixo bangcwele. Ezininzi izinto ebezinondenza mhlawumbi ke endingadibani naleli ivangeli, bazalwane. Haleluya, ngoba zininzi inkonzo, haleluya, zininzi abavangeli, haleluya, kodwa nadibana nalenya imvakalisayo uKristu. Makabonge uThixo. Oh, ndiyambonga uThixo bangcwele. Ndimbonile nkosi yam into yokubana unamandla, noba bathandekayo ingangathi uhamba ndawoninye, kodwa xa umthandazayo nkosi yam kukhona okwenzekayo, noba kungangabonakali namhlanje kodwa kuzawubonakala. Makabonge uThixo. Noba ingathi uzinza ndawonye akho nto ihambelayo, kodwa usakuthandaza uza kuba namandla, kuza mbone kunceda egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Oh, simele ukumbonga bazalwane, simele ukumphakamisa uSimakade ngenceba engaka. Ewe nkosi yam, noba ngabe uwedwa kowenu ulapha evangelini, ewe nkosi yam, bonga uThixo ngaloo nto. Sukuzeya, noba ngaba wayiqala umncinci yaba inceba kaThixo nalapho. Malibonge igama lenkosi, wathandwa nguThixo. Haleluya. Ndizothi lo mntu olapha namhlanje ofikayo osivakasheleyo apha kuvakaliswa uKristu osindisayo. Ewe mntwana kaThixo, siyakwamkela ngokuza kwakho kule ndawo, hleze kube khona into onothi uyifumane. Ewe nkosi yam, siyabathanda abantu ukuthi xa besiza kuthi, haleluya, ngenxa babazalwane sinethemba lokuba nabo kwizinto abakuzo bangancedakala, bangancedakala abangcwele. Lena into sihamba nayo, lena siyiphetheyo bathandekayo, ayi-understandeki, haleluya, ngoba ityhilekanga kubantu bonke. Senzela icaba ke thina ngenxa ityhilekile kuthi. Masihlale njalo simbonga uThixo. Ewe nkosi yam, lithemba uThixo, ulithemba kukubi, ulithemba kungemandanga abangcwele, ulithemba uThixo izinto zingahambeli kakuhle, abe lithemba yena uSimakade. Selubona into yokubana uThixo andimkhonzi kakuhle, kodwa akukhumbule, kuvele kuvuke nje isakalo ukuthi nkosi yam, ngeli xesha befana uba ndihlangene nabazalwane. Ewe, befana uba ndihlangene. Makabonge uThixo. Ndiyambulela uSimakade bazalwane, nam uye wandifihla bazalwane. Ndibonga ukusindiswa nanamhlanje, ndiphakamisa yena uKristu ngoba wandehlukanisa nazo izono, ndehlukana nazo bazalwane, zimnandi zinjalo uhlobo lazo ezweni, ndahlukana nazo bathandekayo, ndahlukana nazo bangcwele. Ewe bantwana baThixo, silapha bantwana baThixo, silapha ngenxa yolo ncedo lukaThixo, ngenxa yolo nceba. Ewe mntwana kaThixo, ungazeyi. Lena into ayifuni uzeye, ifuna nje nkosi yam ukholwe. Idinga nje loo nto, ayidingi enye into, dinga nje ukholwe ukuthi kodwa uThixo yena wandincede, noba kunje nje, noba kunje nje, kukuhamba noThixo oko, noba kunje nje kuhamba noThixo, kuliwa le nto ndihamba nayo. Makabonge uThixo. Liwa le nto endiyiphetheyo. Makabonge uYesu. Oh, Nkosi yam, siyambulela uThixo. Ewe Nkosi yam, ityhilekile bangcwele. Nkosi yam, sidlisiwe ubomi bobu bomi obu lubokubana simanyiwe nenkosi enguYesu Kristu, simanywe naye bathandekayo. Nanamhlanje simele ukubonga yena. Ewe, zininzi izinto bebesingenayo uYesu, zininzi izinto eyi Nkosi yam, ngesingekho lapha namhlanje, ngesingekho lapha sihlangane ngokukhonza uThixo, asazi uba ngesiphi. Haleluya! Kodwa Nkosi yam, ngenxa yale nceba, ngenxa yale nceba bathandekayo, silapha, silapha Nkosi yam, ungoThixo angasinceda ahambe nathi. Haleluya! Silapha ngokuphakamisa yena, asikho lapha ngenye into, sikho lapha ngenye into bathandekayo, silapha ngokunqula yena. Oh, masibonge into yokubana sinqula uThixo thina, masibonge into yoba singanqula abanye, masibulele into yobana sinqula lona simaziyo. Oh Nkosi yam, bathandekayo, andifuni utya xesha. Makabonge uThixo. Enza ucela abantwana bakaThixo abanobungqina, ewe Nkosi yam, abambonileyo uThixo ebasebenzela, abambonileyo uThixo hamba nabo. Ewe Nkosi yam, nam uye wandithwala abangcwele, mandithethelele, undithwale phakathi kwabantu emsebenzini, wandithwala uThixo, wandisinda.